Tá an t-ilteangachas ina phríomhghné den mhodh oibre atá ag Cúirt Bhreithiúnais an Aontais Eorpaigh. Se Cúirt Bhreithiúnais den déanachas agus den smacht Rochtain é, a bheithin an cás a thabhairt chun na cuairte I theanga a chinntiú, agus a bheithin an Bhreithiúnais chuairte a léamh. Ar an ábhar sin, is féidir cásanna a thabhairt os cóir na cuairte in éon cheann de 24 theanga héifeachtach an Aontais. Éistir le cásanna a thar churann cuairteanna náisiúnta I theanga an bhreithimh náisiúnta. Rochtain iarratasóirí a thug an cás díreach os cóir na cuairte, cé acu de theangacha héifeachtach an Aontais is míonlóa úsáid. Tarlíonn na himachtaí go léir an sin sa theanga seo, leis an gCúirt ag soláthar teangaireachta agus aistriúcháin nuair is gá. Tá na Bhreithiúnais ar na bhailsiú ag an gCúirt ar fáileann sin I ngach theanga ar an lá a thugtar iad. Cílíonn an tiomantas seo den t-ilteangachas ar crí luaché do chuid na cuairte go bhfuil seirbhís héifeachtach aistriúcháin ag an gCúirt, a bhfuil an lí hangólathe ag cur os cionn milliún leathanach do chuiciméid gach bliain ar fáil. Agus tá fuireann bhreise ag obair mar teangarí, ag soláthar teangaireacht chomhionann den illimid éisteachtaí a bhíonn ar siúl gach seachtain sa chóirt. Cinntiún a gcuid oibre gur féidir cinntiú na cuairte a léamh agus a thuiscint, ag saoránaí, tliadóirí agus breithiúna náisiúnta ar fud an Aontais ina theanga féin. Agus cinntiún sé Rochtain chomhionann ar an gCúirt dúinn go léir.